Gol, palangge. Wih, 9-1 masuk nih skor. Iyo. Sudah tenang, tadi kita tunggu panas dulu, tunggu panas dulu. Alah. Nanti ujang lah, kaget. Tapi. Ya. Ih, ade, pulang ka Mabes. Ayo, Pentol. Ayo, Pentol. Lewat, eh. 8. Gol balasan dari GFC dihasilkan oleh pemain dengan nomor punggung 98. Tambah akang, tambah! Ayo, Bentol! Gio, kamu jangan Bentol. Tambah akang, Gio, tambah! Seng dolo lorong kan lorong Bentol. Oh, berarti seng tau. Iya. Coba, coba, coba. Ah, coba. Ayo, ayo, Bentol. Datang ada Caca, nanti Caca dukung. Tambah akang Iki, tambah. Ih, tambah akang sadiki. Ih, paling-paling nih. Tapi ke lapangan ini. Ini begitu. Bungkus. Nasi padang kau kan? Pake karet dua yang warna hijau. Bisa. Ayo, Rejabar, ayo. Main, main, main. Di sana. Ayo, ayo. Gio bisa, Gio. Gio bisa, Gio. Awas. Ayo, Gio. Hati-hati. Semangat, sayang. Maaf, eh. Bagitu Iki main karas-karas. Oh, kamu tiga musti gabung deng dong sana tadi. Iya, dong kan, Gio lah itu. Dong bilang, nanti pulang, mamau sama mau. Buras barang dua bagitu to? Tahu lage-lage. Tahu dah lapar. Pulang langsung tidor. Tambah sambal supaya kas karas. Oh, dia ini kapa Rizky yang itu tuh? Satu kali lagi, Gio. Ayo. Tambah, Gio, tambah. Ayo, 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 ayo. Kata yang tadi yang kapten Sahabat itu. Yang dia pung viral tuh. Kanapa? Yang di Indonesia dia cium, Maite cium dia tuh. Dia mau tuh. Tadi itu yang viral itu. Gio, Gio. Itu tuh kan? Iya, iya. Gol tuh. Dia kan main pakai apa nih? Apa tuh? Akun ka? Ya, dia isi gol lah. Masih ada cium. Makanya viral di. Pokoknya biar ada polantas, dia tabrak. Tabrak. Rizky pulang abis. Salah. Cuma jang kas orang di belakang. Wasit kasih. Weh, Ciko! Ih, weh, Ciko! Marah dia. Kalo bisa lah maso lah jaga gawang tuh. Dia belum rasa dapa culi kali badiri. Iya. Beranda itu banjir lu sih samping. Terlambat. Kasih. Enak itu. Iya, iya, balas dia, balas dia. Ayo, Gio. Lebih kuat. Aduh. Tambah, Gio, tambah. Tutup dia pung mulut tuh. Jadi, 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 ya. Habis, seru, seru. Ini maaf, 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 maaf. Ini lah Ciko ini toh. Ayo, Gio! Ayo! Rizky, maju, Rizky! Ini tuh barang paling tadengar-dengar lai di sini. Yui. Ayo, Reza Bar. Diam. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Raja Ambar FC. Keluar pemain dengan nomor punggung 79, Kero, masuk pemain dengan nomor punggung 73, Free. Nanti kaluar. Nanti kaluar. Raja Ambar boleh nae pohong apa ni, pohong mangga ni. Mangga itu. Boleh panjat. Ih. Ih. Weh, lah kampaye. Ih, anak sama. Ayo, Raja Ambar. Ih. Dia paling heboh, ih. Bawa akang, Rizky, bawa! Ayo, Rizky! Ayo, Rizky! Weh, Raja Jabar! Enak gitu. Weh, Raja Jabar! Gol kedua dari Raja Jabar FC dihasilkan oleh pemain dengan nomor punggung 46, Irgi, untuk itu skor berubah menjadi 2-1. Itu dia gigi-gigi apa? Ih, ih. Su dua tuh. Tenang, pancoran, pancoran. Tembus sudah. Dong ser yang gaga-gaga. Gaga yang mana? Ini bagitu. Kamu semua datang, ada tertinggal, eh. Aduh. Ini dia sabar ini, ini nih. Iyo, su maeng. Sudah, ini mau katong pulang si makang sahur kapa? Iya, Tuhan Allah, pulang, pulang ka katong. Ada pukul sini. Habis maeng apa itu? Maeng kapa? Sama-sama habis. Ini sapa tadi mas siap mi ayam skali. Masa? Batu gantung, batu gantung. Mas batu gantung. Sadap. Ayo, Mas! Ada tuh. Bagus. Ayo, Put. Manajer garu kapala tarus. Manajer su pusing kan. Lewat. Ih, bagus tuh. Habis, ah. Nah, tiga tuh. Lia sandiri sa kawan e. Memang anak kasiang baju biru ni paling lancang e. Ini pasti. Pas-pas tuh. Habis memang. Sapa mana tu? Lancang ni. Mana, mana paling kanis nanti, serius ni. Iya, iya. Ayo, lebih kuat. Gol tambahan dari Raja Bali FC dihasilkan oleh pemain dengan nomor punggung 97. Habis, habis, habis. Begitu skor berubah menjadi 3-1. Dia sandiri sa kawan e. Dia sandiri saja. Wah, dari tadi dia di sini tuh. Ayo, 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 ayo. Gio. Demikianlah pertandingan antara Rejabar FC dan Gio FC yang dimenangkan oleh Rejabar FC dengan skor akhir 3-0. 3-1.